Ise, pressure ka. Damihan mo, sir. Damihan mo, sir. Damihan mo, sir. Abanti ka, sir. Abanti ka. Ikaw ang pressure. Ah, ganyan lang, Mar. Diskarte, Mar. Diskarte, Mar. Kailangan tuloy yung bato mo. Nice one, Mar. Ganyan na, Mar. Abanti, Mar. Huwag masyadong malayo, Mar. Good job, Mar. Timing lang. Huwag kayong muko, Mar. Huwag kayong muko. Mar, ikaw abante, Mar. Ikaw abante. Wala naman lakas yan eh, power lang. Visit. Ah, ganyan lang, Mar. Ganyan, isa na yung gano'n, Mar. Puro pressure lang, Mar. Puro pressure lang. Ay, sumuntok ko. Ano mo mataw? Ikaw ang mataw, Boss, boss. Bubugin mo yan, mayaman yan. Sumuntok ka. Mayabang yan sa lantayan po. Yabot mo naman yung suntok mo. Huwag ka matakot itin. Mar, tama yung ginagawa mo, Mar. Tuloy-tuloy mo, Mar. Yan. Pressure kasi, pressure. Ayaw mo sumuntok. Sir, suntokin mo, sir. Yan, okay. Tuloy-tuloy mo, Mar. Ikaw sumuntok. Bakit ka pa bakit, boss? Piran mo, sir. Sir, ayaw yung sumuntok, ikaw sumuntok. Mar, tuloy-tuloy mo yan. Tuloy-tuloy mo gawin mo. Yan. Dikitan mo lang, dikitan mo lang. Dikit. Agay! Sigaw ako kanina ba? Agay, hari. Yan. Angat. Time. Balit. Sige, unahan mo na. Ano lang ha, huwag masyadong bigat, Mar. Huwag masyadong mabigat, Mar. Jab sit hook. Relax lang, Rex. Relax. Relax sila, huwag ka manggigil. Taas kamay, Rex. Taas kamay. Jab sit hook. Taas kamay, Rex. Taas lang. Damihan mo lang sandok. Huwag masyadong bigatan na, Mara. Nice. Taas lang kamay, Rex. Taas kamay lagi. Chin down. Taas lang. Taas lang kamay. Huwag mo ubusin, Mar. Ayan. Time out. Ayan, kailan? Time out. Sige. Tutukin mo pa rin. Baba ang ulo pa Sige, rin. huwag ka matakot ba rin. Huwag ka matakot. Akyat ng depensa ba rin? Akyat ng depensa ba rin? Jab sit hook, Mar. Sabi ko sa'yo ba? Jab sit hook, Mar. Baba ulo. Jab sit hook, Mar. Huwag mo yan yung ulo mo. Huwag mo i-display yung ulo mo. Kaya naka-chin down ka. Baba mo yung baba mo. Jab sit hook, Mar. Kaya dito mama yung hook. Giring. Yan. Sige, tuloy-tuloy mo lang yan. Yan lang muna, yan lang. Bayaw, tapos ka may bayaw. Bayaw. Time out. Yan, sumundo ka bayaw. Time out. Pasok. Giant. Oh. Here you go. Taas kamay lang. Taas kamay. Gipol. Baba mo lang yung ulo mo ha. Dyan po lang. Jab straight hook. Ulo, hindi katawan. Mar, jab straight hook. Jab straight hook. Yan. Set up mo na agad. Bang! Yan! Pagkapunta. Taas kamay. Pinsa lang. Pinsa lang. Relax lang. Wala mo nang lakas, walang lakas, Mar. Tama na yung ginawa. Balance mo yung ano mo. Yung bigat. Maliliit lang yan sa'yo. Jab straight hook. Straight mo na agad, Paul. Nandiyan ka masanay mga mag-alalay. Buha timing. Jab straight hook na agad. Bato mo, jab straight hook. So, continue pa rin bato mo. Time. Oh, Son. Go. sunod sa mamalaki ka na, sir. Hit. Para makakabigay ka talaga. Ano? Yun. Set movement ha. Wala kang depensa sa mukha mo. Galaw mo yung ulo mo. Ano? Talaga yung suntok niya. Nice, Simpson. Nice upper. Balikan mo agad. Nagtaga mo upper mo, Jim. Wala yung Ilaga mo sa harapan mo, ilagan yung suntok. Nagtaga mo upper mo. Nice. Nice, Simpson. Balance mo, Mar. Wala ka sa balance, ha. Nice block. Nice block. Okay, come on. Wala ka sa balance, Mar. Nice one. Okay, Simpson. Gamitan mo lang fake, oh. Tulog agad ah. Jab, hook, left, pareho left. Dala na ang bisan mo. Jab, hook, parehong left na ano. Okay, lagyan mo na hook.
Yeah, bantiin mo, Mar. Oh! Bantiin mo, Mar. Sige. Patas kamay. Banti. Galaw mo rin yung ulo mo, Mar. Blind spot. Punta ka sa blind spot, Mar. Yan, kaliwete yan. Blind spot ka. Bato mo yung straight mo. Straight. Straight, straight. Bato mo yung straight mo. Huwag yung, ano. Kamay na ilalapit mo. Mar, bato mo yung kanan mo. Yung kanan lang. Abantiin mo. Ikaw ang dapat abantiin. Maliit ka. Saba, saba, saba. Agi. Tiis. Tiisin mo. Yan ang ingatan mo. Nice one.